ГӀалгӀайчуьрчу 7 шо долчу Ӏайшин хьал воле хилча новкъадаьлла. Тоделла, хӀума кхаллар. Амма кхин хийцам боцуш дуьсуш ду цуьнан куьйгаш. Цунах лаьцна дӀаяханчу буса хаам бина ГӀалгӀайчоьнан могушаллин министралло шен Инстаграмерчу агӀонехь цу республикан берийн дарбан цӀийнан коьрта лор Балаев Мухьаммад-Башир Москвахь клиникехь йоӀ йолчохь хиллачул тӀаьхьа. Интерфаксо бинчу хаамца, хьал дикачу агӀор дирзинехь а, йоӀан куьйгашкахула цӀий леларца боьзна хийцамаш бац цкъачунна. Кху беттан 4-чохь ГӀалгӀайчуьра Москвахь дарбан цӀийне кхачийра и йоӀ, дегӀа тӀехь дуккха а чевнаш йолуш. Цуьнца доьзна бехктакхаман гӀуллакх долийна талламан комитето. Лаьцна ю йоӀан дейиша. Низамаш лардо органаш лоьхуш хилла стаг лаьцна Соьлжа-ГӀалахь Октябрь кӀоштахь Оьрсийчуьра регионашкара республике бахкийтинчу полицин белхахоша. Шаьш лаьттачу постехь цара таллам бан сацийна хилла жима машен. Цу чуьра нехан кехаташ теллича гучудаьлла церах цхьаъ, 51 шо долу меттигера вахархо, Ӏедалша лехамашка велла хилар, цо вуно дӀаьвше хӀуманаш йоьхкина хиларна шеко йолуш. Ханна лаьцна и стаг кхидӀа таллам байта дӀавигина Октябрь кӀоштан полицин декъе. Нохчийчоьнан прокуратуро талла долийна Гуьмсан кӀоштарчу Ишхой-Юьртара дуккха а дӀовш даьлла бахархой дарбан хӀусамашка кхачийна аьлла хаам. Ишхой-Юьртара 13 вахархо охьавиллинера Гуьмсерчу кӀоштан дарбан цӀийне дӀовш даьлла билгалонаш хиларна аьлла хаам бинера товбеца беттан 10-чохь «Кавказский узел» зорбан гӀирсо. Болчу хаамца, кхин а алсам дӀовш даьлча, цу эвларчу нахана гӀо дина хилла меттигерчу лоьро. Дийцарехь, Ишхой-Юьртарчу бахархошна дӀовш даьлла молуш долу хи боьха хиларна. Нохчийчоь тахана хаамийн агенталло бинчу хаамца, Ишхой-Юьртахь белхаш болийна юьртан хи далош.